Илеме пӗлтерекеннисем 50. 50. 50 сӑмах илеме пӗлтерекенни чӑваш чӗлхинче. Вот илеме. Мӗншӗн ҫав пек? Чӑваш питӗ илеме асӑрхакан ҫын. Эсир ӑна хӑвӑр сисместӗр. Синаннӳсем, асаннӳсем, вӗсем ҫав пек ҫынсем, вӗсем веҫ ҫын ҫумӗнче мӗн пуррине ҫав тери асӑрхаҫҫӗ. Мӗнле утса пынине урампа вӗсем кантран пӑхсан калаҫҫӗ. Ҫав Маруҫ ыран-ыран уткаласа пырать, лӑтӑр-латӑр. Ӑна асӑрхать вӑл-ха. Ах, мӗнле пырать ҫав пирӗн Верук. Пӑх-ха, чечек. Вот. Веҫ асӑрхаҫҫӗ вӗсем. Питӗ ҫавӑн пек пуян, эстетика енчен пуян питӗ чӗлхе, чӑваш чӗлхи. Нихӑш чӗлхере те ҫавӑн пекки ҫук.